Ok. Tuni in ah Pasian hong hehpihna thuphate hangin ah hih i leitung bup a thungetna i kikhopkhopna a 21 veina, leitung bup Zomite tatsat loh thungetna. Tua khit tak ciangin i thunget ni pen 2025 a cinna hi in ah, tua ni mahmah in zong Pasian hehpihna tawh ei teng kimukhawm kha. Tua bek tham lo, ei teng kimukhawm kha bek tham lo in ah, tuni zong pen i theihsa mah bangin ah Good Friday ahih manin ah Pasian i hong itna a thakin ah i phawk phatphat ni, a nidang in zong phawk hang i cih hi kei in ah, ahi zong phawk phat diak dingin ah hong lamen ing. In ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, tua khit tak hun paizia ding pen Lai Siangtho mun khat kong sim khit tak ciangin ah, i kipatna ding thungetna Siamah Ngaih Lian in hong nei ding a, tua khit ciangin ah Sia Kaipi in ah hun zang ding pa hong meiset in ah, hun zang ding pa hun pia pah ni in ah, ama man khit tak ciangin ah a dangte ci panna tuamtuamte paito zo le hang. Tua hi leh hun zang ding pa zong khat veivei zong Kawlpi lam khawng, Kawlgam lam khawng zong i meiset vatvat thei mawk ahih tak ciangin ah amah am pian mai ni. Tua ciang Lai Siangtho mun khat i kipatna dingin ah hong sim ning. Kong Lai Siangtho simna ding pen hiah, hih tengah Zo version tawh hong at ing in ah, a dang version tampi takte ah pen bangci hiam cih leh, lutang guh cihna cih vive ki-at in ah, a Calvary ci-a kammal deih se ka hih tak ciangah tua hangah Zo version pan a kong lak hi in ah, Calvary cih kammal pen i Lai Siangtho buppi lian ah khat veivei bek kihel teutau sam ahi ve. Calvary cih lian kammal lian pen Mang Lai Siangtho sung hong et tak ciangah pen King James Version bekin na zang in ah, a dang version ten Golgotha zang. Ei Zo Lai Siangtho sungah zong Zo version lo ngal a dang teng in ah, Khupto pang piak, Khupto pang bawlsak tua tengah zong pen Calvary mah zang. Ahi zongin ah, internet a om sung teng lakah, Zo version in ah Calvary zang hi. Calvary cih tak ciangin ah Latin pau hi in ah, Golgotha cih tak ciangin ah Aramaic pau hi in ah, a nih a mual a kibang veve hi in ah, a min kibang lo. A yang leitung bup khempeuh in ah pen Golgotha ci-a i theih sangin ah Calvary mah khum peuh sang ngau thei ve mah tawh. Tua ahih manin ah tuni in ah migilo dangte nih zong amah tawh thah dingin ah paipih uh hi. Calvary a cih mun a tun tak uh ciangin Jesu singlamteh tungah a kilun in ah migilote nih tawh khat a ziat lam, khat a tak lamah a kilh beh uh hi. Tuni in ah Pasian in ah thupha hong pianin Calvary hang mah in ah Calvary Pasian in ah ei teng khempeuh hong sutuah hi. Tua ahih manin ah Good Friday ci-a i phawkphawk Calvary, ahih kei leh lutang guh Golgotha ci-a i la i saksak, thu a i gengen, tuma kum 2000 lai-ah a piang thu ahih hangin tuni in ah ei teng a ding hong thaksuak mahmah ahih manin Pasian tungah lungdamna ko hi hang. Tuni i hun bawlna khempeuhte zong ei teng bek hi lo in ah leitung bup mun tuamtuam pan zong hong kihel om ahih manin, tua khit tak ciangin ah tuni a nget khempeuh zong tua Calvary mual tung mah, tua singlamteh phung mah pan a i nget thu ahih manin Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua in ah Siamah Ngaih Lian in ah thungetna hong neihsak hen. Ngen ni. Topa Pasian, tuni tak, tu zingsang, tu sun hunin leitung bup tatsat lo thungen makaite vaihawm siamna tawh Topa Pasian aw, hih ci bangin ah thunget theihna hun pha, nangmah thumanpha zak theihna hun pha, hih bang hun pha kan nong piak kik manin lungdamin na hehpihna hong phat hi ung. Vangliatna, minthanna, ukzawhnate nangmah hi tawntung ta hen. Amen. Topa Pasian aw, cidam takin a nong kipatsak mah bangin cidam takin nong zawhpih a, nangmah Kha Siangtho in nong makaih a, kong tel zawh loh uh thute, kong phawk zawh loh uh thute, ka theih nop uh nangma thuthuk tampite tuni ka theih behlapna uh hi ta hen. Ka zak ding uh nangma kammalte lungdamin Topa ka muak uh hi. Hih hun sungah Topa Pasian teci pan nadingte ahi zongin nangma min kong phat nading khempeuh hih biakpiakna nangma mai-ah a sanhuai hong hisak ta in. Tuni in ah leitung buppi in ah Topa, leitung buppi tanga nong sihna ni Good Friday ka phawk ni uh zong ahi a, Topa Pasian aw, tuni in ah leitung buppi in ah nangma tatkhiatna thupha a zaw nai lo ten zong ka zak ni uh hi ta hen. Hong sang thei nai lo ten zong kong san thei ni uh hi ta hen. Amen. Ka vai khempeuh nangmah Topa Jesu min suangin na hehpihna phatin hong ap ung ka Topa le ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei. Tuni a hun zang ding pen Cia NP hi in ah, Pasian hehpihna tawh amah pen Pasian in thupha pia in ah, a mel mahmah i et ciang a zong i lung a bang a nuam zaw hel khat hi maw. In tuni in ah hun hong piak lungdam hi hang. A diakdiak in ah tuni in ah Sia Kaipi in ah Sia NP hi, message nang hong neihsak lai hen la. Tua khit tak ciangin ah Sia NP hun hisak ni. Ai le lungdam hang ei, na vek un ah tuni in ah na hun manpha uh, i thunget biakpiakna neih theih nadingin ah na hun manpha hong pia na hih manun ah lungdam hang, lungdam hang. In pate, dena Sia Zambawi chairman pa in ah hun ukpa cih mah bangin, inn lam Kawlpi lam lai hoih lo vatvat thei takte, gen tuak om le den ciangin ah hun om le hun, hantatna khit khawng ciangin ah thuzaksak ding khawng gen zong in tun Sia NP pen, a minpi Sia Cin Khan En maw, tu laitakin ah Tahan ah om Masi pawlpi ah, pawlpi kem sia uh maw, assistant ah om laitak hi in ah, a zi pen amau Kawlzang lam khawng a zong nungak om ngel di ven, tua khawng na zong leu hi di hi ven ah. Tedim a nungak hoih khat va la sese in ah. A Kawlzang lam a te deih zo lo maw, Tedim lam a te mah hoih zaw se maw hiam khat in cin. A tamzaw te i thei dingin ah, Tedim lam a te i thei dingin ah. Palian ta ka ci maw, Palian Sisai i ci. Tua i tanu hi, Siamah Ngaih Lian te veng te maw. In tun ah, Sia NP pen hun zang ding a kon a cial theihna zongin bang hiam. I tatsat loh thungetna tawh kisai in ah Kawlzang teng ah tavuan hong laksak in Tedim mah bangin ah kha khat khat vei ta i thungetna laidal teng khempeuh a kiprint uh hi a. Hun lem lo, ahih kei leh phone lem lo khawng ta ding zong tua thungetna a tatsat loh ding a deihna tawh hi. Sia NP mah maingat pen in amah zong sawl bawl mai e. Huhna ngen in. A sum hi hi cih kipiak zawh kihuh zawhna bangmah om lo hang amau Tahan panin a hanciam takin ah Sia NP mah na na makai in ah, kha khat khat vei ta tua na na print out in, cycle neite na cycle tawh na hawm, a na in hawm. Cycle nei lote na i set bingte tawh a na hawm cih bangin. Tua teng khempeuh Sia NP na tavuan a na laksak sitset hi. In, amah zong nung tu nung kha sungin maw, Pasian huhna tawh, US a Lai Siangtho sang kah ding. In ah, nupipa mahmah leng America Lai Siangtho sang kah ding i ngiate. Koi mun tek hiam, a man den ciang zong kilawm a sak leng gen beh hen la. Lai Siangtho sang kah ding hi maw, kei theihna ciang maw. In, hun manpha hong pia ahih manin a lungdam hang. Tua ciangin amah zinkhiat mah ci am kei a, a hun nong zang thei diam ci ka na contact leh lem mah in ci cih ciangin a hun manpha hong pia ahih manin a Sia NP tungah lungdam mahmah hang. In amah zong tu kha sung, mai nipi sing khung sung khawng ciangin ah Zangkong lam zuan suk dingin ah visa ngahsa hi in ah US a paisuak ding hi ta hi. Pasian ompihna, Pasian lamlahna hangin a hamsatna tampi panin a visa zong ngah thei ahih manin ah lungdampih mahmah hang. Tua takteh mi kician mahmah khat ahihna, kei visa lut in a ngah in hi leng sang kah nuam ka hih manin ci. En i sawl ma a, ama tavuan teng hong laksak ding, aman na na zong pah in a kician. Amah zah a kician mi khat hong muhsak pah e. In amau kiangah sem maw sia, khat in a sia Enpi in a tavuan hong laksak teng khempeuh aman a vaipuak a dawn ding in a mi khat zong i thungetpihte khat mah hong muhsak thei manin a sia Enpi tung lungdam. Tuni in zong ama tung panin na Topa i hong pulak thu, thuthukte le aman hong theihsak nop thute sia Enpi tung panin a hong pulak dingin a lamen hang. Lungdam mahmah ei sia Enpi, gen tuak le pulak tuak om lai teng nangman behlap tuak om na sak le ngan behlap to lai inla, kei lam pan kong gen ding tua teng hi inteh. Lungdam mahmah ei. Lungdam ei le. Na vekpi un a Jesu min tawh len masa ing ei. Amen. Tuni hih banga hun ngah theih nanga hong gel hong vaihawmsak i makaipipa Sia Kaipi tawh lungdam hang ei. In Kawlpi lam bel na gal zakzak dan mah uh hi in a, a ging ham tam in a, dipuat patauhna vive kawmkal pan zong tuni ei teng Topa in daitaka hun nuam hong zangsak ahih manin a, hun pha hong pia i biak Pasian min zong a masa in a phat nuam ing. In tuni bel gamdangte a ding bel zingtung hi ven cin maw. Ko Kawlgam a ding bel nitak hi ta ahih manin tuni Good Friday bel biakinn ciat a zong a tamzaw in a zang khin ding zong kilamen hang. In tuni pen Good Friday ci-in a kum khat a ding ngaklah mahmah ni manpha ni thupi khat tawh zong hong kituak citciat ahih manin a, hampha kisa diak ing, zong angtang diak ing. In kei lam pan ahih leh bangmah pi kong gen theih ding a om loh hangin a, ei hih lai tukhawm teng kong et takte zong kei sanga a picing zaw vive na hih man un a, nakpi takin khamuang tuam ing. In Kawlpi masa lai-a i pate i nute dan a, kei manteh hong huh nuam pen hong huh un cih zong tua hong thumkhol nuam ing ei. In tuni pen kei hong thei zong tam khol het lo ding. Naupang khat i banah a Sia Kaipite, Sia Zambawite dan a mi theihte kilo mawk ai cia i pen dainaw khat a ki-um hi mawk in a, kuama phawk bat loh khat. Theite zong hong kuaman zong thei ngei zong hong mu ngei kei khan uh cin. Pen a Sia Kaipi hong gen mah bangin a, Pasian hehpihna tawh ta thum, pasal nih le numei khat maw. In ko pen a zekai pawl kihi mawk in, zi nei a kitek dekdek ta hi ta mawk ai ciang a, a gol pen bang kum 10 khawng hi pan. Ei la tek kisa kei ta cihte pawl hi ung in a. In Pasian hehpihna tawh tapa nih le tanu khat tawh na om ung cih tua. Kei innkuan ka pa nong dampih lai in a, ka pa pen tun kum 83 sungah lut hi. In ka pa tawh ka nun bel hong dampih nawn lo. Ko teng a na kithuah hi ung ci innkuan vai maw tawmcik khat hong gen nuam masa ing. In dente kei sangin no zong hun ngah ciatin hong gen leuteh kicing zaw ding, picing zaw ding ahih teh ken tampi hong gen kei ning in. Sia Thang Khan Thawn cih dan le kimeihset a piangthak om kei a cih dan in a, i genpi ding hong tampi tangthu neite zong hi khol lo ahih teh. Tua zah ci mai ni in a, Lai Siangtho mun khat tawh hong pan nuam ing in. Ken Sia Zambawite dan a style tuamtuam zong na ngaihsun kha zo mah, na ngaihsun thei lo, ngaihsun nan ban lo. In a Lai Siangtho bu mah ken hong sim mai ning in, na ken uh le la, na en un la, na ken kei le na ngaihsak mai un la ci mai ni in a. Tuni tak Good Friday ahih tawh kizui in a ken Rom laikhak a lian 4 hong sim nuam ing. Rom laikhak a lian 4 a neu 20. Eite mawhna hangin a si dingin Jesu kipia a, Pasian tawh eite i khual dingin kihing kiksak hi. Eite mawhna bang hangin a si dingin Jesu kipia a, Pasian tawh eite i kipawl nadingin kihing kiksak hi. A kammal nei Pasian in a eite ading a thakin thupha hong piaksak ta hen. In tuni pen Good Friday ahih mah bangin a, bang a mi khat i sih ni, sih mawkmawk hi lo a nakpi taka Bawlsiat theih tawp a kibawlsia, kicilphih, singlamteh tawh kikhai a, a kithah ni penpen a Good Friday ci a leitung bup in ah lungdam taka dawn mawk hiam cih tuni-in ah kei ka lungsim a om a tua mah bulphuh in ah gen ding zong ngaihsun ing. Bang hiam cih leh i neu lai khawng a i pite i pute khawng sih teh nuam i sak bang dan khat a, mi khat sih peuh a nuam lunglung peuh tawh kibang ding hiam cih khawng khat veivei Good Friday khawng i bawl teh a Good Friday cin lawp ngeingai in a bang tak hiam zong khol lo in i pute i pite sih lai hai khawm tua buai nuam i sak kei. Kawlzang khawng bang hi leh a cu yi teng duh zahzah kingah cin a, pu le pi sih khawng nuam a sa kei um mawk in a, a tua dan khat khawng a i bawl hun zong a om na om thei ahih manin a bang Good Friday mi khat i sih ni genthei taka simmawh bawlsiatna tawh si khat a sih ni pen hih banga lungdam taka lungdamna tawh dawn a zang thei hiam cih tuni-in ah a kicingpi in i gen man kei zongin ah a tom khat hong pulak nuam hi ing ei. In tuni pen i theih loh a gen ding hi lo in ah i theihtheihsa phawk kikna, thalak kikna ding lam in ah hong ngaihsun ing. A masa in i biak Pasian pen amah a thuman Pasian hi in ah i mitkha Pasian pen ama i thukhenna tokhom ah a tu linlen dan in ah i mitkha omsak leng cih lunggulh ing. Amah pen thuman taka thukhenpa, thuman lo peuhmah tawh a kipawl thei lo pa hi. Itna Pasian hi mah, hehpihna Pasian hi mah, a langkhat ah a thuman Pasian zong hi. Amah tawh kilawmta kei, kizawl kei, a nu a pa i phial zongin ah a thukhenna mai tun ni teh thuman thutang tawh tua khenpa hi. Na le muh Pasian kiangah om lo. Ei mihingte kikalah na le muh om theih sam hang Pasian tawh kikalah na le muh cih pen om thei lo. Thuman thutang tawh thu a khen Pasian na hi. Tua ahih manin Pasian ama hihna, ama nature pen Pasian in ah palsat ngei lo. Ama hihna pen thuman thutang Pasian ahihna a palsat ngei lo Pasian hi. Tua ahih manin Pasian thu a khen takteh maitang zahtak tuan cih nei lo in ah thuman tak tawh thu a khen giapgiap pa ahihna Lai Siangtho sung mun tampi kimu thei. Bang hiam cih leh Pasian in ama thukhun, ama law a palsat ngei lo Pasian. Tua ahih manin Topa Jesu in ah Lungdamna Johan a lian 5 a neu 45 sungah bang na ci hiam cih leh, hih bangin ka hong gen ciangin ka Pa kiangah note hong mawhsak ding pa hi ci-in hong ngaihsun kei unla, note in suanbelhin na neih uh Moses pen hong mawhsak ding pa ahih zawkna thu thei ta un ci-in ah Topa Jesu in na gen hi. Hih lai Moses i cih takteh Moses tungtawn a Pasian hong piak thukham na gen hi a, tua thukham sungah i theihsa hi in ah thupiak 10 i ci zong, kei lo pasian dang na bia kei un cihte, mi that kei un, na gu kei un, mi neihsa na duhgawh kei un, nu le pa mawhna na bawl kei un ci a kipan hong piak hi a, tua pen Pasian in ah eite zuih dinga hong piak ahi ve. Ahi zongin tua tawh kuamah in Pasian maipha kingah zo lo a, tua thukham pen datman kizaihna bang lelin mawhnei hih lam hong kiphawksak na hi lel. In ah datman kizaih a dam kei cih bang ki-um ngei sam lo mete. Natna muhna datman kizaih hi lel in thukham pen i mawhna hong musak hi lel a, man kian in ah i lung a kim kei leh a man a kisam hi lo in ei a na kisam na hi zaw in, a man a i bang hong lak hi lel in ah ei a na kisam na hi zaw in, tua dan mah in ah ei le hihna i ki-et nang bek in kizang a, tua in Pasian kiang hong tunpih zo lo ahihna zong i Lai Siangtho sungah i muhsa hi. Mangmuhna lian 12 a neu 10na sungah a sun a zan in eite Pasian mai-ah dingin i sanggamte mawhsakna a gen tawntung pa tu-in vantung panin kilawngkia khin ta hi, ci-in ah zong Mangmuhna Lai Siangtho sungah om in ah, tua ahih manin Satan pen eite langkhat ah pang den in i mawhna hong zong a, Pasian kiangah na tun den. Mite mawhna zong a Pasian kiangah en dih ve hua, a mawh ve, a tua ci ve ci-a hong khia den ahihna zong Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua ahih manin Paunak 17:15na sungah migilote khahkhongna, thuman mite mawhsakna a nih tuakin Pasian in deih lo hi. Pasian pen thuman mite khah, thuman mite mawhsak lo in ah, a gilote zong a khah khong ngei lo Pasian. Tua ahih manin hih thukham tuamtuam a Pasian maipha kimu zo lo in ah, mawhna kibang den, Pasian mawhna bang mite la khah khong thei lo cih a maizia ahih manin, hih kikalah Pasian le mite kikalah hong lemtuah ding, hong khuituah ding khat kisam ahih manin, tuni-in ah Good Friday ci-in ah a bawl thei hi hang. Tua ahih manin mihingte in Pasian maipha i muh kik theih nangin Pasian tawh i kikalah palai hong sepsak ding khat kisam. Thongkia khat in thongkia khat a dingin sitni sepsak thei ngei lo hi leitungah zong. Mawhnei mi khat in mawhnei khat a suahtak theih nangin bangmah sem thei lo ahih manin, mawhnei lo khat mawhneite a dingin a kisam. Mawhnei lo khat mawhneite mawhmai nadingin kisam hi. Tua ahih manin Johan masa lian 2 neu 1-na, mi khatpeuh a khelh ciangin eite a dingin Pa Pasian kiangah a hong thumsak dingin a thuman Jesu Khrist i nei hi. Tua ahih manin eite khempeuh mawhnei hi-in ah, mawhnei khat in mawhnei khat, mawhnei dang khat a ding a mawhmai nadinga sitni a sep theih loh mah bangin Pasian le mihingte kikal hong lemtuah thei ding pen mawhnei lo khat kisam a, tua dingin Jesu tuni-in ah eite a ding Calvary mual tungah hong kikham hi. Pasian pen a thuman Pasian ahih manin ah, hih nu hih pa ka it mahmah khat hi cih tawh eite hong sut ziau thei lo. Tua bangin ah eite hong suaktasak ziau henla hileh Pasian pen a thuman lo Pasian hong suak ding hi. Tua hi kei leh a mawhnu a mawhpa in, Pasian aw, kei gamtat zong midangte tawh kei tuatte hoih zaw deuh sam e, zong kikhawm zel sam ing e, sawm a khat khawng zong pia zel sam ing e, mizawngte khawng zong huh zel sam ing e, meigong tagahte zong huh ing e, tuate mawhnei lo in ah hong koih lel le teh ci-in ah zong ei thu mawkmawk theihna tawh mawhmaina zong a kingah thei na hi lo hi. Hong kimawhsakna teng hong kilakkhiatsak photphot kul hi mawk hi ve. Pasian mai-ah hong kimawhsakna teng hong kilakkhiatsak phot kul hi. Tua hi kei leh Pasian in Satan tungah thu khen thei lo hi mawk hi ve. Bang hiam cih leh Pasian pen thuman Pasian in Satan tungah thu a khen teh, Satan in ah, e Pasian, nang thuman hi, ci napi ci-in ah, en dih ve, hua lai mawhnei nu mawhnei pa zong na suaktasak lel ve. Bang nang kei tawh thu hong nei thei ding na hiam, a na ci thei ding na hi mawk hi ve. Tua ahih manin Pasian pen thuman Pasian ahih manin ah ama lampi tawnin ah na hong sem hi. Tua ahih manin eite mawhna pan hong hotkhiat theih nadingin mawhnei lo khat kisam a, tua dingin a Tapa Jesu Khazih eite ding hong piakhia, hong it i biak Pasian hi. Tua ahih manin eite mawhna pan i suahtak theihna in Pasian in ah hong it ahih manin eite sihdan hong pia, mawhna thaman sihna hong thuaksak phot ahi ve mite. Thukham zuihna tawh suahtak ding i hanciam hangin ah kuamah suakta zo ki-om lo. I Tedim labu sungah tun bel ZCLS a ci zong om ven. Ko pawlpi in bel Tedim labu mah na zui lai ve ung in. 265-na sungah mite, ka khut in ka sepna tawh thukham deihna cin zo lo. Hahkat den zo mah leng zong, tawp lo khitui luan hang zong mawhna kiphel zo sam lo. Nangmah bekin nong hon zo ci ve maw? Khitui luanga i kap damdam kei hang i mawhna mai na i tuan khol lo. Ahi zongin Jesu in ah eite tua pan hong hon hi cih i Tedim labu sung kician takin hong gen. Tua ahih manin i mawhna thaman hong piaksak ding mawhnei lo khat kisam hang a, tuni Lai Siangtho sim mah bangin tua dingin a si ngiat dinga eite adingin Jesu Khrist hong kipia in ah, tuma kum 2000 val lai in ah, tu bang ni hunin Calvary mual tungah ei adingin sihna hong thuakin mawhna panin hong tatkhiatsak hi. Tua manin aman ei le Pasian kikalah ei pau in ah sitni mite, advocate hong sepsak in ah, Pasian tawh a kikhensa eite tunin Pasian tawh hong kilawmtasak kik, hong kipawlkhawmsak kik hi, cih i Lai Siangtho sung tungtawn mu thei hi hang. Tua manin i sim Lai Siangtho Rom laikhak a lian 4 a neu 25 sungah khatna, i mawhna hanga si dingin Jesu hong kipia tawm hi. A nihna Pasian tawh i kipawl theih nading amah kiang kiksak hi na ci hi. Jesu in ama nuntakna kipia in ah sihna tawh i mawhna thaman hong piaksak hi. Ahi zongin hong thokik lo bang hi zenzen leh gupkhiatna om tuan lo hi. Bang hiam cih leh hotkhiatna i ci zong, gupkhiatna i ci zong thawhkikna tawh kizom a, Good Friday le Easter pen a kikhen thei lo hi. Bang hiam cih leh hong thokik lo hi leh amah, den a i gen advocate, sitni sem thei lo ding hi mawk ahi ve. Gentehna in kei tawh kigenteh ning. Satan in CNP pen mawh hi ci-in Pasian mai-ah hong khiat takteh, Jesu Khrist hong thokik lo hi leh tua lai-ah a defense ding, kei tangah ding ding hong gensak ding om lo hi ve. Ahi zong Jesu Khrist hong thokik man Jesu Khrist in ah CNP pen mawh nawn lo hi. Ama mawhna thaman ken Calvary mual tungah thaman pia khin ta hi, ci-in ah aman hong dawnsak thei ta hi ve kei tangah maw. Pasian in tua leh kuan tua mawhna thaman pia hiam a cih teh Jesu in, en in, keimah mah in ah ama mawhna thaman ka pia hi, ci-in ah aman hong gensak thei hi. Tuate Pasian in tua leh koi-ah na teci um hiam ci-in Jesu a dot teh, Jesu in ah ka lu hong en in, ama dingin ka ling lukhukhukna mah pawn om hi, na ci ding ahi ve. Ka khut en in, ama dingin a kikhenlet mah pawn om hi. Ka khe en in, ama mawhna dingin a kikhenlet ka khe ah mah pawn om hi, ci-in Jesu in kei tangin Pasian mai-ah hong dinsak ding hi. Tua in ah kei a dingin ka mawhna khempeuh a maina hi. Tua leh bang tawh lei na hiam cih leh Jesu in ah ka sisan mahmah tawh ka tatkhiat ka tapa hi, ci-in ah kei a dingin aman sitni hong zuihsak ding Jesu Khrist hi. Tua Pasian min phatin om tawntung ta hen. Tua ahih manin Pasian in zong hih mapawnte, hih sisante a muh teh, aw, CNP pen Jesu Khrist hangin ah mawh nawn lo taktak hi. Ama mawhna thaman kipia khin ta hi, a cih teh Satan in zong a dawn nang om lo a, Pasian zong a thuman thukhenpa Pasian ahihna kilang hi. Tua ahih manin Jesu Khrist singlamteh tungah nang le kei in kei tang dingin hong si in ah, hong thawhkikna in tuni eite dingin a kicing gupkhiatna thupha i ngahna hi. Tua ahih manin Pasian in ah CNP pen mawh nawn lo hi. Tu-in ah Jesu Khrist hangin diksakna ngah khin ta hi, ci-in ah eite tuni-in Jesu Khrist hangin mawhna panin, mawhna sung pan suakta in ah Pasian ta, Pasian lawm cihna a ngahte hihna tuni-in ah a kipulak nuam hi hang. Tua pen kei hanciamna le kei sep zawh, kei thukham zuih zawh man hi kilkel peuhmah lo a, Jesu Khrist in kei tang dingin hong sepsakna hang bek hi. Tua ahih manin Jesu Khrist hang bekbek mah tawh Pasian ta cihna a kingah hi. Lungdamna Zawhang a lian 8, a neu 36. Topa'n note hong suahtaksak leh a suakta taktak na hi uh hi. Tuni-in Topa'n kei hong et teh kei hong mu nawn lo a, kei tanga Calvary mual tungah si Jesu Khrist mu ahih manin, kei pen dik lopi mah, ginna lo, cingtak lopi mah, tua Jesu Khrist hong tuam takteh midik Topa mah hong suaksak a, Jesu Khrist hangin suahtakna taktak a ngahpa ka hihna tuni-in ah teci pang kawmkawm tawh a pulak khawm nuam hi hang. Tua ahih manin Lungdamna Zawhang a lian 19, 30na a zozo hi, ci-in ah Topa Jesu in ah kammal, singlamteh tung kammalte lah a kihel om mah bangin ah, tuni-in ah Jesu Khrist in eite adingin Calvary mual tungah sep ding khempeuh hong zawhsak khin ta ahihna a thakin ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin eite i mawhna hangin ah Pasian in thu hong khen ding hi nawn lo a, tua eite tang dinga Jesu Khrist in hong sepsaksa khempeuh i upna le i up lohna tungtawn bek a thukhenna om ding ahihna zong tuni-in ah kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ama nuntakna khempeuh pia-in zumna daina tampi i thuak ding khempeuh hong thuaksak in ah Calvary mual tungah i mawhna khempeuh hong lakkhiatsak tua Jesu Khrist hangin tuni-in ei teng lungdam khawmin Pasian min phat khawm thei i hih manin ah Topa min i phat hi. Tua ahih manin sawltak Paul in ah ka nuntakna Jesu ahi a, amah lungdamsak ding ka nasep lian pen hi. Ama ding sihna ciang nangawn thuak ding ka lau kei hi a cih mah bangin ah tuni in ei teng zong kim ta leng, tawl ta leng, kim ing tawl ing zong ci ngam lo in ah eima hun ciatciat a khukdin in thu ngenin Pasian kiang i zotna, i theihna ban Pasian na i sepna khempeuh tua Jesu Khrist hang bek hi cih zong tuni in ah pulak kawm nuam ing. Tua ahih manin tuni in ah eite Jesu Khrist hangin Pasian lawm cihna ngahte, Pasian ta cihna ngahte, Pasian gamluahte hi hang. Tua ahih manin Jesu Khrist tawh i nuntakna sungah a piang thei lo om lo hi cih khat veivei i nuntakna sungah hih pen Pasian a ding zong a lian lua ding hiam, zong haksa lua hi mai ding hiam cih hun zong om. Ko Kawlgam a te bang ka lungsim ngaihsutna uh tampi tu laitak bang Kawlgam sung pan zong a Kawlpi zodiak khawng bang, Sagaing Dai zodiak, Chin Pyine cih zodiak khawng bang nisim a thau ging kiza hi mah un, kipawtau vengte pawkan kia sik keu kia nangawn a kilau hi ta mai ve aw. Kongkhak khawng bang kikhang gawh pian le kilau hi mai, thau ging a kisai ta ngial ta. I za khempeuh thau ding, thaupi ding, bom ding a kiza mawk ahih ciang aw. In khat veivei lungsim sungah hih zo mah ding hiam i ci hun zong mah hi zongin ah, Jesu Khrist in eite a ding hong sepsaksa vive hi a, upna tawh i kalsuan ngam nga tantan Topa in ah gualzawhna hong pia ding hi cih zong tha kipia nuam hang. G. Campbell Morgan tunga nupi khat in a thu dong hi ci ve. Doctor Morgan aw, Pasian kia thu i nget teh a them nengneng ci ding maw? Little things maw? Thu nengneng, thu neuneute ngen ding hiam, ahih kei leh big things, a lian pipi bek ngen ding hiam? Thu i nget teh bang hiam i nget ding? A them a nengte tawh ngen ding maw, a lian pipi bek ngen ding maw? Ci-in ah na dong hi ci ve. Tuate Morgan in bang gen hiam cih leh, nu aw, tua leh Pasian adingin a lian lua a neu lua cih um ding na om hiam ci-in dawng hi ci ve. Nak man lua hi ve. En a dingah mihing lam pan a haksa zaw deuh um bekin Pasian a dingah haksa om tuan lo hi mawk hi ve. Pasian a dingah haksa khat om lo. Mihingte in piang thei kente cihte Pasian piangsak hi lo mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu Khrist tungtawnin na khempeuh Pasian eite a dingin hong koihsaksa ahih manin i thungetna sungah zong tuni-in ah Jesu Khrist hangin hangsan taka a beisa i nuntak mah bangin mainawt a, tenin Morgan in gen mah bangin ah Pasian a dingin a golzaw cih bang, a neuzaw cih bang om lo. Pasian in a sepna ama ding a haksa tuan cih zong om loin na khempeuh a sem thei Pasian ahih manin i thungetnate ah zong tuni-in ah Jesu in eite a ding piak ding khempeuh hong piaksak khin, sep ding khempeuh hong sepsak khin ahih manin hangsan tak maingal taka Topa mai i zot ding zong tuni-in ah i nuntakpihsa thu hi ta leh tha kipia beh nuam hang. Ko pastorte bang khat vei kiciamnuih in ah, pawlkhat bang gim i sak piante thu i nget teh i lungnuam geugeu lo ve. Hong dam kik bangte lamdang kisa in, a thungente in um lo in, hang Pasian na damsak cih khawng na om thei mawk e. A thungette nangawn kimuang zo nawn lo in, a hiang a Pasian na damsak bilbel cih khawng na om thei. Pasian a ding pen haksa om tuan het lo. Ama ding a gol tuan cih zong kei, a neu cih zong, ei neu i cihte le gol i cihte ama ding kilamdang lo hi cih tuni-in ah kipulak nuam hang. Tua ahih manin Topa Jesu mahmah in zong Lungdamna Johan 16:23na sungah a man takin kong gen in ah, keima min suang na nget khempeuh Pa in hong pia ding hi cih aman hong kamciam khin ahih manin tuni-in ah leitung bup a dingin ah thasan in ma a pang, thungetna tawh gal a do. Kha Jesu nu le pa, u le naute, tuni-in Jesu Khrist in eite dingin i sep ding khem, eite tan sep ding khempeuh hong sepsak khin a, upna tawh i kalsuan ngamna zahzah Topa in ah ama hoihna hong musak ding hi cih tuni-in ah tha a kipia khawm nuam hi hang. Tua ahih man ken ka pawlpite kiang ka gen pen bang hiam cih leh, a taktakin ah i nuntakna sungah i pilna tan a kinungta hi, i pilna tan a kitung hi kei, i hatna tan zong a kitung hi kei, i upna tan a kitung hi lel hi ci zel ka hi ve. I pilna tan a kitung hi kei, i hatna tan a kitung hi kei, i upna tan a kitung hi lel hi. Tua ahih manin i up ngam nak leh Jesu Khrist in singlamteh tungah tua khempeuh thaman hong piaksaksa hi a, tunin tua khempeuh upna tawh a la ding ei thu-um mite hi hang cih. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu Khrist hong sihna pen i pute si a thuji peuh dawn a nuam i sak bang mawk hi lo a, lungdamna lakah a lian penpen lungdamna hi. Mawhna sung panin i suahtakna tuni-in ah Jesu Khrist hong sihna hang hi a, tua Jesu hong sihna hangin Pasian tawh kikhen ding kim lai, Pasian tawh kipawl thei kikin, Pasian ta cihna za ngahin, Pasian gamluah za ngahin ah, aman ei a dingin sep ding khempeuh hong sepsakin, eite upna tawh nungta in, ama sungah om thuphate a ngah dingin Pasian in ah ei hong teel ama mite hi hang cih tuni-in ah Topa kammal tungtawnin ah a pulak nuam hi hang ei. A hoih sunsun om leh Topa in ama minthanin hong zatsak ta hen. Lungdam ei. Amen. Lungdam mahmah ei. Kician mahmah leh. Lungdam mahmah ei, sia, lungdam mahmah ei. Amen. Tuni-in ah sia NP hong thugen kammalte tungah i thangahnate zong den tak ciang zong i kup beh lai teci panna zong nei ni in ah. Tuni-in zong Pasian hehpihna thupha tawh a banin ah, i lungdampihna ci ni hiah, Siamah Luai Zam zong nung in ah, Pasian in ah i thungetnate mang dawng in ah, aman zong thu nang ngetsak un a cih mah bangin ah thu ngetsak a, ama dingin ah, em min maw, tua Pasian in ah a nasepna tungtawn in ah pia, tua khit tak ciang DD zong a nasepna tungtawn a pia in ah. Kei bang Siamah Luai Zam te tungah ka, ama tungah ka lungdam mahmahna pen nidang bangah zong, tua Jinata khawng zong kei zong pai thei zel a, ka lawmnu tawh zong pai thei zel in ah nidang bang. In nung lam teng bang zong, nidang bang, nung lam teng sau in ah lo ka naute khawng zong va pai zelzel in ah, ka tapa bang a gol pen bang pen, tan 10 a zawh tak ciangah university kah ding cih, thu ngenngen bang kah ding cih ngaihsun zo mahmah lo in ah. Tua laitakah, Siamah Luai Zam te kiangah va hawh un ah. Aman mun tuamtuam ah cina lunate khawng, a dam khinsate khawng zong va vehpih in ah, thu va ngetpih kei un ah. A lim zong ding ka muh khat hong om sai ciang hong dak pak leng. Lawmte pau le pong neh tu kuam hi leh. Hih puan nai pak pen ka tapa gol pen hi in ah. Hih nu pen amau thu ngetsak a khe bang zong ahi vive khat hi in ah, khut khawng bang zong om nawn khol lo mah hi in ah. Tua thu khawng hih mi cinate kiangah va pau, mi phakte kiangah va pau tak ciangah, Pasian nasepna hih danin ah Mangpau khawng hilh, Manglai khawng hilh, tua khit tak ciangin ah bawlung sport khawng hilh zong bel hoih sam in ah hiang. Cinate kiangah om ngiat le hang, amau pen, amau tungah na kisem thei zul mahmah ding, kitha pe thei ding ahi ta cin. A unna tawh tuntunna piu a sin in ah, May kha ciangah bang a sang man ding hi kei, hong hi seisai nong zan in ah. Tua khit tak ciang koi, Topan koi lamah koih ding cih bel thei khangin. A tate tawh a kimawl khop ngeingai naupang tua, amau kiangah zong, mi phak vive ciangah ta bang hau le pawlkhatte bangin maw. In, tua lak a sepna uah Pasian in ah, a nasepnate uh bel Pasian hehpihna thupha tawh, ama lungsim zan a sem zo kei phial zongin ah, a zahtak huai mahmah khat ei kiang panin ah, Siamah Luai Zam zong hong om ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Tun ah, a banah hun hong pah zihziah ni in ah, Sia NP thugenna tungtawnin ah thathak ngahna thu ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah thungetna Pasian hong dawnnate ahi zongin, teci pan nopna le teci panna tomkim cingin ah, nei ciat ni in ah, tua khit tak ciangin ah Sia Khaipi in ah hun a sak ciangin ah aman thuzaksakna tuamtuam zong nei leh maw. Siamah Ngaih Lian nang pan dih leh. Hun hawm thawk kai tangin ah, ei ning Jerusalem khualai zangah lampi minthang mahmah khat om ei ve, Via Dolorosa ci. Denin zong a la hong ing in ah, Via Dolorosa ci pen ken bel Mangpau a Suffering Highway ci a let kik kei ve in ah. A nuai, i cia mual Calvary pai tohna ciang pen 45 degree bang hi mai in te to mai en maw. Tua pen khautep tawh, khautep tawh kisat in, a khautep pen savun vive hi in, a tungah saguh pen a kibilh ahi ve. Deihtak a kicisa in, khau zang pen tampi tak hi in a. Tua a pumpi a pat khit ciang a deihtak a Roma galkap ciang a thatang uh tawh a kaih kik ahi ve. Tua a saguhte tungah a sabak pen a dim zihziah ahi ve. Tua khit ciang a singlamteh pua in tua lampi to maw, ahi ci to Calvary dong. Tua pen a singlamteh pua hi mawk in a, ngaihsun le zong bangci dia i khuak in ban vet lo e a thuakna pen. In Via Dolorosa ci in a, tun bel zi khawng dim mah e maw, bang kizong kithei mel lo napi in a, tua hun laitak a bel gamnawl khawng hi tuak e, khuanawl khawng hi tuak e, suangsi khawng tam lai, tuktuk lai mah in. Tua a thuak, Topa a thuakna teng bekbek zong, tua a zip tun zong ei mite tampi tak tu laitakin Jerusalem a om in a, ngaihsun bek leng zong pen i bangci dia a kihai zo dekdek a thuakna pen mah in, tua pen tuni in a a thak in a makaite in a nong phawksak kik man un lungdam hang. Zomi le Zogam a dia thu ngen a, Kawlgam mite le Kawlgam a ding a i thungetnate i cih nen leng khat veivei a suk deuhdeuh hiam aw cih bang, kum nih bang val ta napi in a, a suk deuhdeuh hiam aw ci in a i thanem hun mahmah om. Ahi hangin i vekpi in a i thungetna pen tuni in a khan deuhdeuh ding hi hang maw, khiam lo ding hi hang. I Topa in a ei tang in a Calvary mual ah na pua khin, i kha van gik, i lungsim van gik, i taksa van gik khempeuh Topa in a hong puaksak khitnate muang in a, tua tha maw, Calvary tha tawh kalsuan phapha ni ci in a, kei thalakna maw, kei thalakna pen no tungah huam sawn ing ei, ka lungdam. Amen. Lungdam mahmah ei. A ban kua i ci ding hiam uh? Nu Lun nang nong hi dia Japan pan. Siama Luai Zam khit tak ciang in a, ban zom ni maw Siama Luai Zam. Ai le lungdam mahmah ei, tuni tak Good Friday ni, no a din bel zingsang, gamdangte a din bel zingsang ven cin. Kawlgamte a din hi tuni tak mah ta. Hih banga Zoom sungah kimuh theihna hun pha Topa nang pia ahih manin ah lungdam mahmah hang. Tate siapa i thugenna tungtawn panin zong a thaka Topa itna mah tawh phawk kik, phawk kik in ah, i Pasian kammal gupna thu pen mah tawh i theihsa, i zaksa, i sansa hi hang, hih banga hong gen khat om le mah tawh, a thaka mah tawh i phawk thak tampi tak zong om in ah, tha ngah mahmah ing. Siapa zong Topa nong zatsak semsem ta hen. Tua banah thu ngen leng Pasian a dingah a neu, a gol, a tuamin om hiam cih thu zong e maw, tua zong tha ngah mahmah ing. En bel a neu, a lian cih dana pawlkhatte bang mah tawh hih a thu neu khat hi lelin nget zong kul kei i cih hun khawng zong om e maw. Tua sungah pen buaina tampi tak zong om thei cihte pawl zong mah tawh, i sin khak hi in ah Pasian a dingah a neu khat zong om lo, na khempeuh a thupi vive hi cih zong mah tawh a thaka mah tawh zakik hi ciangah mah tawh tha ngah mahmah ing. Tate dena Sia Zambawi hong pulak mah banga Topa thupha tawh a kuamah peuh in nong panpih, thu nong ngetsakna uh hangin ah, buaih nih mah tawh, nih March kha sungah nih la khin in ah, a khat pen bel amau a ni khin in ah, tua hi April 29 ni te maw, M.Div lak ding hi in ah. Hih buaih nih lakna zong mihing lam pan en leng a gamlapi zong kipai zong hi mai, pawi zong hi mai ei ciangah maw, a kitangsapna zong tampi tak om hi in, a hiang a kuamah peuh in thu nong ngetsakna uh tawh, i lamsap ding mah, i zat ding mah, mah tawh a nengneng Topa in ah a tate mah hong sang in ah, mah tawh mun tawmtawm panin ah, i banga i zat tawm ding pen hong kikhak takin ah hong kicing toto in ah, nop taka maw, bangmah buaina giautauna om lo a, hih buaih nih a kila khin zo hi in ah, a thumna pen zong Zangkong a lak ding hi in ah, tua zong thungetna hong phawk lai leu cin cih zong mah tawh hong pulak nuam ing. Tate, tu laitaka ka thungetpi khat uh pen bang hiam cih leh, Hih Zoom hih bang ci ding hia, hih Viber tungah zong hong ten ning cih ngaihsunsun in a hiang bangmah i zong mataw thunget khop ni teh pulak lel ning cin tua pen bang hiam cih leh hih gam sung hong buai zawh tak cianga zato pen zato siavuan siamah teng a veka CDM lut mang khin inah a vek vua zong a bu mang uh hi mai ve hi dan bel i theihsa hi inah zato pen hih bangpi a om hi mawk ahi ve. In cinate tawm khat gimin hi leng a inn ding om lo tate a ngetan wunthante pawl khawng inn phiatte pawl cih khawng e mataw dalawan cih khawng bek om inah tuate na bangmah sem thei lo. Hin a ki-ek nusiat hi mawk. Aih cianga ei tavuan hi pah ei bel nipi ni ta mataw kikhopna va nei cina hong pai zo teng tawh hi hall khan khat a kikhopna kinei den hi inah. Te cina pawlkhat bel ciah nading a neite ci mai ni maw a ciah uh hi inah. A tamzaw bel ciah nading nei lo hi mai neu a kipan ai kei le khangno lai-a zato tung vive uh hi inah. Kumpite a ki-ap ngiat kumpite in tavuan la a innkuante kum khata khat vei vei zong dak lo cih dan khawng pawlkhat leuleu in hi lu cung khawng ta nek theih khawng puak cih khawng hi inah a kipam pek taktak mah zong hi mawk in. In tua cina teng pen kikhopna i neihpih bek tham lo a mataw a lusian khawng zong mataw hi banga kizonsak hi inah zatui zaha cih khawng zong khat veivei siavuante om lai va kicing lo a kicin loh tak cianga mataw hi Sia Zam Bawi nau Sia Khai ung nusia pen mataw tua tawh kiho inah amau nupa mah inah zatui hong vaihawmsak khuasunga ding ahi zong zato a dinga cih khawng mataw tuate amau zong kudai ang pai cina teng zong ung etpih uh ung vanpih uh inah Sia Khai ung nusiat bang bel gen sansan pan leng maw. Sia Zam Bawi tawh kimuh bang tek ka gen nop hanga bel ka lungsim ah ka gawl mahmah zong a suak zo lo hi inah. Zato khawng i paite zong amau zong ung dong den uh in mataw Sia Khai bang hun ang pai ding hiam cih khawng a na lamen mahmah ung pai in cei tu laitak gamdang pai lai phot inah a kici cin ei bel a kiu khat khawng ah i khitui khawng a luangluang hi inah. Nidang a bang ngaihsun ka hiam cih leh nidang a misi khawng om teh mataw i dahna i pulak cianga mita suh ne thattu thatmiah khansa ba ti kici inah tua bel bangci dah kamsiam ah zong i zat zong kihin maw i hehnapna zong hi inah a tamzaw bel i kamsiam hi zaw inah Sia Khai nusiat bang peuhmah bel mita suh ne thattu thatmiah lua kisa kei bang kal khat bup pen kah citakah kap ngekngek in tuate zato khawng pana ung dotdot uh cianga amau pen it lua vaih cianga bang hun ang pai ding hiam khawng cin ung kidot tak cianga i kah suak den e maw pite khat bang inah mainul a lusiante i a piak khat hoih lamah mai cianga Sia Khai ung pai cianga ka kadawh nang cia a keptu bang in khat vei mahmah zon ung lak lai e bang hun teng pai diam ung ci lai maw ka cih nading thei lo. Tu dong ma pen bel mataw ka lai a nana hi inah mita suh ne thattu thatmiah a cih taktak bel tu tung taktak inah nu ka mei ung mit dih den ung vak phot dih ning e. Tu tung taktak a bel Sia Khai nusiat taktak bel a kikhansa mahmah bang hiam cih leh amah i ung vanna tate sang sung a zong mataw sang naupangte a dinga laibu khedan cih khawng ung hawm tate a hara sanpiuh cih khawng zong hi inah khuasung zato tate hi khanghamte a dinga van cih taka ung van hi inah a kiphawk den kei khat hi inah in bang cih mahmah ding Sia Khai om nawn lo in a kua muang ding cih khawng zong a zong a kiom in a hianga Topa na bel maw ung nusia het lo a mataw a mi siangthote mah zong ung puakna ta zong mataw zatui zaha zong upmawh lo na lam pan khawng zong a zong ung pai thei cih khawng hi inah tua hangin zong Topa min phat hang in tua thunget kong pulak nop pen hi a ek nusiat a kinusiat tak cianga hi a dam lote pen amau hi a mit uh mataw a kikhei den dan uh ahi ve a dan khat uh ung tek tak uh cia a mit uh mang tate hi manliam a te mesi nana khawng zato ah hi a mit khawng kikhei tate hi a mit khawng a dal lakhia cih khawng pen kha nih kha thum sunga nih le thum mah pen a om den e maw. In nidanga bel zato mawtaw tawh tawm khat hi a kibawl dingte, a kilak dingte a kikha den hi. Tun a mawtaw gu dong khawng a tawh kuan kem cih la kithei lo, a kuan bang cih cih la kithei lo. Zato nangawn gammang tulak a suak hi na, ko bel kikhop pongman a pai hi na, tua a dam lote manli puak dingte pawl pen mawtaw i kawmte pen kibuai lian ahi ve. Bang hiam cih leh mawtaw neite na te kuaman pua nuam lo ve, hih mi phakte peuhmah kuaman mawtaw te nuam vet lo ve. A khuakim khuapam in maw. Tua ahih ciangin tongbeng khawng peuhmah tawh hih gam sunga sing khawng meihol khawng a nawnna tongbeng te pawl in bel hong zui e. Tongbeng i cih bel i theihsa tek maw. Pei thum pen sin cih taka kising in a, tua hi a dam lote khawng i khak tak ciangin amau cih thala ei a cidam a kinei khawng manli tun ciangin zawm dikdek e maw. I ciah lamte zong sih langlang mah. Lampi la bang tawm khat cian veve mai ci ni maw. In tate khat veivei la cycle nunga ten i tate khawng puaksak cih khawng. Tua dan khawng hi na tate a hi paw khawng omte a kuamah man kha nuam lo in hih a tongbeng peuh. Tate hih bituai mah tawh saika bituai, na khat cycle bituai khawng tawh mah tawh a kipuak suk, a kipuak to, tate a si khawng om le zong a pua ding om lo in mah tawh i ta teng mana hih guaciang khawng tawh nawn cih dan hi na. Tua hi cina teng pen ei tavuan dan hong suak ta maw. A manli khawng lak leng bel a free vive hi bilbel in maw, nek le dawn tawmtawm a bei le hi na. A tun a na khempeuh pen ei tavuan hong hi lian maw, khua sunga mi si om le zong mah tawh ai kei le dam lo khat om le zong ei buaipih hi na. A nawngkai penpen ah a sum a pai hi lo zong mawtaw kawm pen haksa mahmah, kuaman ten nuam lo. Hi maw kai ve. A Kawlte dan a hih mi pha khawng ten le lap peih dan khat a mau amau a tuat uh hi na. Ei khawng in a khualzin mawkmawk ding khawng va kawm leng manlang lua kisa. Nih le thum bangin kei hong sam lo a ci zawzen hi na. Mi phak taktak te kuaman pua nuam lo. Zong amau lam pan zong la hi ding veve khat hi na. Tua kipan a pawlpi sungah thu i nget kei le ei pawlpi na laih thak khat i neih kei le piang nawn mahmah kei ei. Zato la cikte kihong mawk ding kithei lo hi cina teng. A misi pua nuam, a cina pua nuam, a zato lak nuam cih dan a vai tam mahmah ahih ciangin a laih thak khat ngah nading thu ngen ni ei cin thu ngen ngeingai in a, kha khat dek tak bang zong a pha ta hi na. Tua pen a mawtaw bang pen dawp nong zen kai ve ua, a company khawng a maw man lia. Laih thak khat in bangzah man, laing tung pana zong in a mate phone khawng set in a bangzah man hiam. A zit cian a kizuak thei diam cih khawng maw. A zit cia kizuak theih le pen bel nidang a dan hi le 30 bang pe ding in a tua lo teng a zit cia ding hi na a 30 pen kim la pam mai ding zato yan ponghuai khawng khuasung yan ponghuai teng mah tawh. Tua teng khon ding in a zang photphot ding in a cih khawng. Phone i set tak le gam buai a kipan a zit cia kingah nawn lo let ngen bek hi na 160 hi ei. A thak sitset ung kici maw, tua pana buai leuleu e. A zit cia kingah nawn lo i te hi 160 bel. I muh ngei sum mal zong hi lo in Topa man hong khiat ngiat kei le piang mahmah kei ei cih na tua thungetna a na nei hi na. In gam hoih ding la a bang hun kithei lo. Tua masiah pen khua sunga pi le pu teng le zato sunga teng ei tavuan ung hi phot ahih cianga hin hi mawtaw vai mahmah pen mah tawh a kisam mahmah thu hi mawk in tua bel thungetna mah tawh ung phawk tek leu cin cih mah tawh tua thungetna ung pulak i ngei nek le dawn bel khasim man maw a an pe ding. Zatui khawng ung kipuak om hi taka siamah khuasung siamahte hi banga zatui khawng hih thei in a hi paw dan man li puak khawng pen maw kha khat kha nih a pen om hamtang den ahih cianga mawtaw buai uh kap tawh ka buai uh pen tua Topa na a lamdang taka mawtaw hoih khat na tawh ung piak nading mah ta tua thungetna ung phawk leu cin cih tua ung pulak i ngei le guai lungdam ei le maw vekpi tunga. Thungetna phawk ciat ni, lungdam mahmah ei. A dang thungetna phawk ding ahi zongin a gen nop om khat khawng hong lai ni. A hun a tom leh. Hong tom nong tom gen theu leh. Gen tawm khat a tom minute 3 man gen nong. Tuni. Ole. Good Friday ni hi na, thawh kiang nei nai lo mah te. Bang phawk hiam te tuma kum tampi lai in a ka pate unau sung panin a ka pa i a nuai a om Thawng Kap Lian a kici. Tua pa pen ka khua pan un ah, ka pu Kam Za Kap i gupkhiatna thugen tungtawn in ah khangno pan in ah hong piangthak khia in ah ko ka innkuan lawk hi lai in ah tua teng pan in ah ka pano i a nungzui in ah meigit tang khawng sumpi kikhiak lai, samgilh tang khawng sumpi kikhiak lai hun hi in ah tua lai in ah ka pano Thawng Kap Lian in ah piangthakin hong zuihsak pen tawh, tu ciang dong Topa sungah om suak kha ka hihna le ka pano pen a lamdang in ah tuni a bang gen nuam hiam cih leh i sih ding hun kithei le pen i mawhna teng kisut dandan ding in ah i mawhna teng kisut khit tak ciang kisi ding. Tua pen ki-ut a i sih ding hun kithei peuhmah lo. I mawhna kisut man lo. Singlamteh gei a khat a khat bai in ah a gen phawk va ding. Ka pano in ah bang hiam cih leh amah a sih ding thei, bang a sih ding thei hiam cih leh ganhing peh, ci mai ni, pehna khat tawh gu lut in ah tua a gu pen a damdam a pian nan hi in ah a ganhing tua dan mah bang hong pian pian ciang in ah a gil pan zong zatui kisun an kingah zo lo hi cih theih tak ciang kei tawh pai in ah Leipi biakinn a nung a Pa Khai a cih tu laitakin ah Caw Caw i a pa hi la si yang te maw. Tua i kiangah thu va ngen ni cin ka ni un pai in ah thu va ngen sak in. Thu ngen sak tak ciangin tua siapa in ah pen kingah zo nawn lo hi ci. Tua tua cia them cilik no ama hi in ah ngah nawn lo hi ci ciang si ding hi ci a man thei khin ta. Ka nung panin hong kawi in ah zong kei bel lau lo, ka pate khawng nang bel amah a lau hi, amah, aman hong pet hih kik le pen a kiku lianlian ding hi a hiang a. Lau lo hong hi ci kawi in ah hing kik zo, halleluiah, hing kik zo a cih la hong sa in hong sak kik tak ciang kei pen na nuno, ka nuno i a lawmbawm sumte, a sehsawm sumte laksak in ah zu ka dawn. Tua zu ka dawn hang in ah tu in ah tua ganhing in ah tui deih lo ei ciang a deih zet lo. Tua pen bel ka mawhna nak lian lua. A diakdiak in Pasian a hi sehsawm suah seh khat sumpite hang in ah kei hi bang tu a thuak lian hing. Ci leh teci pan a a dang a mawh a khialhna khempeuh a kei bangmah hi lo tungah hong sut in ah, hong paupihpih in ka kikawikawi uh, ka inn uh ka tun tak ciang un ah a natna hong suk lian in ah a ning bangin a ngom hi ziau. Tua ciang in ah si a ni, a den tak ciang sip ziau hi mai. Tua bang phawk ka hiam cih leh tu thawhkik ni in ah hing kik zo, halleluiah, hing kik zo a cih kei pen a hing kik zo ding hing. Ka mawhna teng ken pulak khin, si ding a thei a a pulak khin. Ka pa no tutung zing ko dang a bel genna nei kei a hiang tutung ciang ka lungsim ah hong suak valval in ah tua thawhkik ni in ah a hing kik ding ka pa no ahih manin ah ama i khaicite ko tungah zong ka theih lo in ah hong om to ahih manin tuni ciang hih level, hih thawhkik ni pen a lamente thawhkik ni hang in ah i mawhna teng a pulak thei ka pa no tungah phawk pat ka hih manin ah teci pang hing. A sawt lo in Topa Jesu pai ding a tuate mi siangthote tawh i pai ni hun tak ciang in ah, ei pen hi tengah haksa gentheihna a thuak lak a pai lo ding hi cihna pen thakin ka phawk tak ciang hih thawhkik ding a lamen thokik zo, Jesu thokik zo, ama thawh mah in tho ding, tua man hong kila do ding hi ci. Tua teci pang pah ni, lungdam ei, Topa thupha. Lungdam mahmah ei. Amen. Tua le ken thuzaksakna tomno kan nei ni na, masa in ah lungdam hang cih ding i pahpah in ci kia bel, i thungetna teng ka ngaihsut toh takte mihing hat zawh hanciam zawh thu zong hi het kei, Pasian in mimal khat ciat thupha hong pia ahih manin ah Pasian tonpihna liuliau hang tawh hih ciang dong a tung thei hi hangin, masa pen in ah, hih ciang thunget theih nading hun pha hong pia Topa tungah lungdamna ko hang. A thu nihna ah no citak tak a hong kihel teng khempeuh tungah lungdamna thu hong gen nuam phapha ing ei. In nung nipi sung le nung kha sung teng suak ve thungetna ah ka thang hong pia mahmah, thang guan mahmah khat in bang om hiam cih leh, ken nidang a hih Facebook pen zong limhon khol lo mai kai ve ci mawk leng. In ka ngaihsutna khat hong om takte, tua tu ni 1000, ni hoi khat khit takte, hih nisimin hong hon san koih zaw mawk ni ngei cin, tua ka hoi khat leh mi hong kibehlap toto zong om in, Pasian hun a tawh nisim phial, ni nih ni thum halta in ah thungetna hong kihel zong om toto in ah. Tua ka lungsim hong lawng deuh khat pen in bang hiam cih leh, Man Lam a cih khat in ah, friend request hong hi in ah, tua pan a, a ngeina dan mah a, tua hong hoi khatte om leh dam maw, let khan in ah, tua khit ciang dam maw ci a nihna ah, leitung bup tatsa lo thungetna nong kihel dia ci tua teng hi. Tampi takin hong zom nawn kei in, tua Man Lam bang koi ci dan hiam lunglut mai ngei ci kizom to thei in, tua beh amah thungetna hong kihel in ah, amah omna ka dot leh Singzung pan na hi ve. Singzung pan na hi in ah, Viber khong la senpi khol lo in ah Messenger group ah koihsak in tua teng leh aman a zing a thai ciang a, a naunu khat a khua ua om, amau khua pen ngen nung hi in ah tua na na gen. Tua in zong thakhat thu ang zom pah in tua a naunu in ah, a lawmte teng ama khangual teng e. Ama bel ngen nungte hi, ngen nung e zite ka hi uh ci in. Tua panin a khua a thungetpihpihte uh, a lawmte nih Malaysia aw ai ve, tuate na na zasak pah, tuate nong zom. Tua khit takte khat, a lawmte khat mah Aizawl a om. Hi na gam a thu danin en hi leng Singzung panin a kizom het lo hi ci kawi tai kei, ci kawi tai kei maw. Hong zom takte tuan ka lungsim thang peuhpeuh mah ai ve. In aw na lamdang siu cia no thungetna hong zom a no le no kizawn kei thungetna nang na hel ve na kipan dih ai kei le sia pan a na puan pekin cin tua teng tawh thakhat thu a nipi khat sung a mi nga bang amau teng tawh kizom maw. Mi ka cihnopna Man Lam i genna huhau a tua a lawmte teng a naute teng hong kizom. Tuan ka lungsim hong zo peuhmah e maw. In amau tungah zong lungdamna na ko kei thu na na ngetsak in tua bang peuh, Pasian ompihna tua min na na mu ngei cih tua teci panna tomno khat nei nuam ngei. In tuate thu zaksak nading a zan le zan hau tuni mah in zong Siapi-a ka Viber man suah veng aw, hong om nawn kei vua hong ci tawh. Hong kingah lua i haksa kei hong zasak vua ci tua guansak kik ing in ah. I a diakdiakin Kawlgam lamah te lamet loh pipin a Viber uh na bei ziauziau thei dan le kilawm beh aw maw. In tua bang a om le, a khawl nuam a thungetna pan a khawl nuam hi lo a lamet loh pi a tua bang a haksatna mai le a na het lo takin a kei tungah zasak in a guang kik ziauziau ding hi hang ci. Na letlan mi ziauziau maw, no tungah zong zasak kha khong om le tua na gensak uh ci. Tua thuzaksakna dan hong gen nawn ngei, lungdam ei. In i thungetna khempeuh pen pai toto lai ni in ah, ei khat le khat cian mah thau kipia in i omna tekah tua Man Lam danin a man na na zawn toto in tua ciang tua Siama Luai Zam bang zong a man huai khat takte a kim a kiang a teng hi Mandalay tai Magway tai a teng a lawmte teng hong zawn in pawl cing hi nan peuhmah i ve. In tua danin a pai toto ding hi hang. In kum bul a kipan ka lungsim sungah bel tu kum in ahi i tatsat dong thungetna a panin bel Pasian in na lam khang dang khat teitei hong lak in te cih tua lamet cih tak le um le muang kei ngei. Tua mah bangin zong tun zong tuni ciangciang pen mi 300 pha dek taktak ve aw, tu kum a kipan maw, January a kipan. In tua bangin a Pasian lam hong lak toto in lamdang ei, Topa tungah lungdam hang ei. In mimal khat ciat hong kihelte khempeuh te zong lungdam tote. Sia Zam Bawi le Sia Go Van mahmah in zong tu zasak lengah hong kum tangtang thang pia le, na khat peuhpeuh hong kinpih in hong panpih den kei nunah i zum zong. Tun Sia Go Van a kizang den kei suak in a maw, amau a phal tak hong zatsak. Nunga bang zong Sia Zam Bawi hong zatsak cih bang hi in amaute phalna, amau kipiakkhiatna. Dena Sia En Pin hun zang pan a cih takin a, en neu i sa hiam, lian i sa hiam thei kha ngei, bang teng hi le Pasian a dingin a phal taka kipia ngiatngiat uh hi in amau tung panin zong thangah mahmah ing, lungdam ing cih tua hong gen nuam phapha ing ei. Maban a kalsuan lai dingte khempeuh Topa nong tonpih hen la, i dawn ding hi, thawhkik ni sungah midangte lamet ahi lo, en zong i lamet loh, zong i zak khak ngei loh, i lamet loh, i muh khak ngei het loh Topa na thupha, kha thupha, leitung thupha teng tawh hong dopbawl kei hen la, thupha hong pia ngiatngiat hen uh cih tua hong zasak nuam ing ei. In Topa mimal khat ciat a thakin thupha hong pia hen aw. Topa thupha lungdam ei, tua teng ka sak ning ei. Amen. Amen. Tua le guai, tuna i thungetna zong Pasian hehpihna thupha tawh Sianpi in zong nakpi takin hong hanthawn lungdam hang. Ciangin a tua i zak sa teng zong pen Pasian i a lamdang na nasepna ahih manin a nakpi takin lungdam hang in a. Tuni tak thunget dan ding pen i thungetna Sia Kaipi hong gen sa teng, Sia Kaipi hong at teng mah hi in cin a, tua i lungsim sungah tua teng koih kawm nin la, thu ngen nin a, Pasian Kha Siangtho a banban in a i sim zo kei zongin a Pasian in a thupha tawh hih i thungetnate hong dawn nading a kisim theihna guai, a ken theihna. Ken thei mai. Ken thei mate. In a ken a hun hun in a hong khel toto ning in a, Pasian in a tuni in a i lungsim a om bangbang in a, a kipat in a Kawlgam a ding, tua khit tak ciangin a Covid tawh kisai, Covid bang tawh kisai pen tun Bangkok bang a zong ka lawmte hon khat a na ngah hong om kik kei e. Tua ciang language school pawlkhatte bangin zong a sang hong nawn lo in a Zoom khawng tawh hi cih khawng za ciauciau in a yang lah i paikhiat nading a om tak ciang kipaikhia veve kei mai kei dan hi in a. Tuni bang ko bang immigration office khawng pai kei in a mi bang bel a tultul bang a Zoom a kipai hi in a, a kilawh vang lak lak nawh ngel in teh. In a thu ngen khawm ngeingai nin la a tawpna hun tan ciang cih tak ciang na Sia Gu Van in a thungetna tawh hong hawlsak in la, hong thu ngen in la, tua khit tak ciang i hun khempeuh a man hisak nin a. Hehpihna tawh a lem le i maite tawh an miuh mai in mah tawh. Hih na lungsim a om teng khempeuh a min a na lawh da zong lo in la, na lawh theih kei le zong, na muh theih kei le zong, na satna nei teng khempeuh ci-in a thungetna i lawmte phawk kawmin thu ngen khawm ni. Tu tak mah mai Kawlgam mahmah zong pen a diakdiak in a i mipihte zong galtai a om tampi tak om ahih manin a Pasian Kha Siangtho le Kawlgam a na hong sep dingin thu nakpi ngen khawm ngeingai ni. Sia Zam Bawi a maih hong ding a ci ni a. Maih hong lel ding. Maih hong lel mai leng. Maih hong ding tua hi. Maih hong ding ci. Maih hong ding a i mai a, a kisim zo na, a niau lo na. Kisim zo e. King lai. Sim zo kei zong, ia te ka zong nei mai di tak ciangin a, thu ngen khawm ngeingai di ni, lunggulh lo mahmah hang in a, mah tawh. Ka lungsim a tampi tak hong suak kei in a. Thu a gawng sin teng i sim thei bek zong tua ngen khawm, bek pen a ngen ngai ni le. Sia Zam Bawi ci mah bangin a, i maih teng i vekin a hong nei pai a Japan a gam lum hong sak kei lel in teh. I nget nading pan mah tawh i aw teng mah zong sa zai le ut ding ai teh. Na mai ua na maih tek uh na na hong un la ku zaizai ngiat ni. Gam lum tawh mah. Amen. Hallelujah. I bit bang zong si lo mai na na sim ya zo. Hallelujah. Topa. Hallelujah. Kawlgam a ding thu ngen ung ei Topa. Topa, Kawlgam a ding nangmah kiang kong thum. Good Friday ni a Topa na kammal te hang Topa lungdam in na min hong phat ung ei Topa. Hallelujah Topa, Topa, Topa Kha Siangtho Topa, Topa Kawlgam a, Kawlgam a vai te, te hi thawhkikna thute. Pa Vial Khan Mang le Pa Hang Lian Topa i phiatna panin Topa nangman damna hong piaksak in. Topa nangmah Topa Pasian, tu zan in na tate kona Topa Pasian aw, nangman hong za in. Good Friday, Topa Pasian aw, Good Friday ni in ah, Pa Pasian, sihna kigo zo in. Sihna aw, na gualzawhna, na vangliatna koi a om hiam, na gu koi a om hiam? Sihna dingin a ka gualzawhna uh hi, Topa nang hangin a nakpi tak lungdam ung. A diakin a tu laitak Kawlgam Topa phawk ung ei. Nakpi takin phawk ung ei Topa. Tu laitak Topa Pasian Kawlgam mialcip in ah Topa, gilopa khut sungah, gitlohna khut sungah, Topa aw, kigak. Mihing nuntakna nangawn Topa Pasian, Pasian neihsa bangin ngaihsun het lo in ah, kilopa in ah ama i khut sung nuntakna ama deih bangin bawl thei ci-a ngaihsut laitak hi a, tua gilopa khut sung panin ah Topa kawm hun ka ta hi. Tuni Topa, hih khuamial gitlohna ka zawh ni in ah Topa Pasian, Topa, ka zawhna ni mah, gitlohna khuamial tuni mah in ah Topa Pasian aw, Calvary mual ah sikhawm hen la, tua mah bangin Topa thawhkik ni takteh Topa Pasian aw, Kawlgam ah mite in ah lametna thakna tawh thokik in, sihna kizozo hi, khuamialna kizozo hi ci-in ah a kitang lametna thak mah zong guan in Topa, ngakla Lai Siangtho in ah ngakla hong pai mengmeng a cih mah bangin Topa, Kawlgam a dingin ah ngakla mahmah ta ung ei, hong pai mengmeng in ci-in Topa thu hong ngen ung. Tuni in ah nisim in ah Topa nang kiangah thungetna hong pulak, hong kipulakte ahi zong, tuni a thak in ah Topa, Phak mission a dingin ah light truck kisam pha ahih manin tua zong thungetna hong phawk ung ei. Topa Pasian aw, nangman ah tua na siksa, na gelsa, na piaksa vive mah tawh Topa vai kihawm ahihna na tanu tung pan ka za uh a, tuni zong Topa sik ding na hih man Topa ka lung uh dam hi. Hih thungetna hong kihel na tate cidam lo om leh Topa cidamna hong piaksak in. Sum le pai, tau ne le dawn giau tau om leh thungetnate Topa Pasian hong dawnsak in. Mai hong pai lai ding hunte mah zong hih bangin ah Topa cidam in ah teng mah zong kimu zel in, lawm le gual zong kibehlapsak zel ci-in ah ka lung uh dam a, Topa hun nuam nong piak zelzel nading, nong piak tohtoh lai nading Topa thu ngen khawm. Tuni na hun nuam kipatna lai zong a tawp dong na om te zong lungdam ung ei. Na zo a, kote mawhna tangin ah Calvary ah a kigo tuuno Jesu min bek mah suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Topa'n thupha hong pia ciat ta hen aw. Amen. Lungdam ei.